Сора Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала айтады: «فأشهدكم أني قد غفرت لهم», дейди. Мен сизни шагъатха тутама, кертиси бла да мен аланы кечгенме деб алай айтады, дейди. Не зат керекди бизге, къарнашларым? Муслиман адамгъа Аллахыны кечмеклигинден башха не зат керекди? Не зат ючюннге тырмашабыз биз? Не зат излейбиз биз? Аллахны кечмеклигинден башха джокъду да бизге тырмашыргъа затыбыз. Аллахны кечмеклиги, ахийлерим, къарнашларым, ол Аллахны разылыгъындан сора келеди. Ай Аллах Субханаху уа Тагъала кечген эсе къулун, Аллах Субханаху уа Тагъала къулуна разы болуб алай кечгенди. Аллах Субханаху уа Тагъала къулуна разы болгъан эсе, ол андан сора ачыуланмаз ючюннге разы болгъанды. Аллах Субханаху уа Тагъала къулун кечген эсе, аны андан сора ачытмазча, инджитмезча алай разы болгъанды.